Feasgar math, agus fàilte dhuibh gu sreath ùr a' coimhead air aithris naidheachd telebhisean sa Ghàidhlig bho chionn grunn bhliadhnaichean air ais. B' e Bonn Còmhraidh a' chiad shreath aithriseach a bha cunbhalach air an telebhisean sa Ghàidhlig. Thàinig an uair sin Cearcall, agus às dèidh sin prògram air an robh Prosbaig, a bha a' ruith eadar 1984 agus 98. Bhiodh iad a' siubhal air feadh na Gàidhealtachd 's nan eilean, agus àiteachan eile ann an Alba cuideachd. Anns na seachdainean a tha romhainn, gheibh sinn cothrom cuid de na h-aithrisean a bha aig Prosbaig fhaicinn. Bidh iad nan dùsgadh cuimhne do chuid againn, agus do ghinealach nas òige, nan sùileachadh 's dòcha air an t-saoghal mar a bha e. Anns a' chiad phrògram a-nochd, cluinnidh sinn mar a chaidh uachdaran Cheann a Tuath na Hearadh agus na croitearan an sin a-mach air a chèile. Rannsachadh a rinn Prosbaig air mar a bha togalaichean eachdraidheil nan eilean a' tuiteam às a chèile. Agus eas-aonta mar a chleachdadh a bhith a' ruighinn cùl-cinn air croitearan fa leth. Tha sinn eòlach an-diugh air coimhearsnachdan eileanach a bhith a' ruith an cuid oighreachdan fhèin. 'S ann an-diugh a bhios sgeulachd ann mu dhroch uachdaranas. Ach nuair a bha Prosbaig air an telebhisean meadhan nan ochdadan, bha a leithid ri chluinntinn tric. Croitearan a' gearan air dol a-mach nan oighreachdan 's nan taighean mòra. 'S e sin a th' anns a' chiad aithris againn, aig Ceann a Tuath na Hearadh. Bha ionaltradh air a bhith aig croitearan an sin dhan cuid chaorach air frìth na h-oighreachd fad 100 bliadhna. Ach bha a-nise an t-uachdaran air sgrìobhadh thuca ag ràdh gun robh na caoraich a' milleadh ionaltradh na frìthe air na fèidh, 's gun robh e a' dol gan casg. Chuir Prosbaig Coinneach MacÌomhair dha na Hearadh a thoirt sùil. Na beanntan os cionn Àird Mhùrlaigh air oighreachd Chinn a Tuath na Hearadh. Oighreachd air a bheil mòran eagal ro chaoraich. Caoraich a tha iad ag ràdh a tha a' dèanamh call air an cuid frìth. Chan e obair fhurasta a th' ann dha na croitearan oir chan eil ionaltradh a' bhaile mòr gu leòr son a thaca do chaoraich. Tha na caoraich air a bhith saor gus a dhol a dh'àite sam bith air an oighreachd gu ruige seo, agus sin an nì a tha an oighreachd son atharrachadh. Tha an talamh agus na beanntan cuideachd nan dachaigh dha na fèidh a tha aig an àm sa dhen bhliadhna nas àirde na bha sinne. Agus seo an talamh bho feum na croitearan, ma thèid leis an oighreachd, an caoraich a thoirt sìos anns a' gheamhradh. 'S e fìor bhuille a bha sa litir a thàinig gu na croitearan, Ùisdean MacSuain air fear aca. Bha mi às an Eilean Mòr an latha a thàinig i. Agus chuala mi air a' bhaile san oidhche sin gun tàinig litir. Agus fhuair mi shock a bha garbh. Cha robh dùil agam ri leithid de rud idir. Dè an suidheachadh a th' air a bhith ann gu ruige seo? Ò, bha suidheachadh dòigheil, math. Cha deachaidh aon uair dragh air seo os cuimhne leamsa. Is bha caoraich ann a sheo aig mo sheanair. Bha e 100 bliadhna ann a sheo. Ann an 1885. Is bha caoraich ann a sheo an uair sin. Agus bha feansa air a' phrìgh cinnteach gu leòr an uair sin. Ach leig an t-uachdaran fhèin i. Bha na fèidh a' bàsachadh air cùl a' fheansa sa gheamhradh. Agus bha an fhuil aca air an t-sneachda. Agus mu dheireadh leig e an fheansa, 's dh'fhosgail e frìth dha na croitearan. An robh cùisean a' dol math gu leòr riamh bhon uair sin? Ò, bha, riamh bhon uair sin. Riamh bhon uair sin, cha robh aon uair càil ceàrr. Thàinig gu riamh eadar croitear a' uachdaran chun an seo, os cuimhne leamsa. Ciamar a tha sibh a' faireachdainn mu dheidhinn an rud a tha air tachairt a-rithist? Ò, tha mi gu math neònach. Gu math neònach. Bha mise gu ionaltradh againn fhèin, cha deach cho cùr a bhith agam ann. Cha bhi mi riamh idir. Tha mi gam fhuadach às a seo. Cha bhi càil ann dhomh ann. 'S e caoraich as robh mi an sàs riamh. Agus ma dh'fhalbhas mi à seo, ma dh'fhalbhas na caoraich, falbhaidh mise. Cha bhi càil ann dhomh ann. 'S ann air taobh eile na h-oighreachd a tha Gobhaig air an taobh deas. Tha na croitearan an sin cuideachd trang a' trusadh na h-uain mun àm sa, agus tha iad a cheart cho mòr an urra ris na caoraich son am beòshlaint. Chan eil iadsan a' gabhail ris idir gu bheil na caoraich a' dèanamh call anns a' gheamhradh air frìth na h-oighreachd. Cha robh sinn a' tuigsinn uabhasach math ciamar a bha iad a' dèanamh a-mach, gur ann sa gheamhradh a bha na caoraich a' dèanamh milleadh air a' bheinn. Bhon an seo, tha na caoraich a' tighinn dhachaigh mu Shamhain agus 's e fìor chorra thè a gheibh iad a dhol air ais gu beinn gus am falbh iad le na h-uain toiseach an t-samhraidh. 'S e rud a tha iadsan ag ràdh gu bheil na h-aon de chaoraich a' dèanamh call air an stoc, an fhèidh aca. An gabh sibh ri sin? Cha ghabh sinn ri sin idir. Bhon tha fios againn uaireigin nuair a bha feansa air a' Phrì gun tug an t-uachdaran nuadh òrdan a leigeil bhon a bha e a' dèanamh diofar nach fhaigheadh na fèidh gun an talamh ìseal anns a' gheamhradh. Nuair a thig an gnothach gu buil, tha na fèidh acasan pàirt dhiubh air an talamh ìseal a cheart cho cinnteach 's a tha pàirt de na caoraich againn air an talamh acasan anns a' gheamhradh. An e rud a tha sin a' ciallachadh nan deigheadh na caoraich an gearradh air falbh bhon an oighreachd, gum feumadh an oighreachd na fèidh a ghearradh air falbh bhon an talamh ìseal? O, dh'fheumadh, bhiomaid a' dèanamh glè chinnteach gum feumadh iad an suidheachadh a bhith gus nach faigheadh na fèidh acasan gu na talmhainn againne nas motha na gheibheadh na caoraich againne gu na talamh acasan. Bhiodh croitearan an seo a' dèanamh aire nach biodh iad a' dol a dh'fheuchainn chaorach nuair a bhiodh daoine a' sealg anns a' chaisteal, mar sin air adhart. Tha mi a' smaoineachadh gum faodadh sin atharrachadh gu math aithghearr. Margadh na Ròda Steòrnabhagh an t-seachdain a chaidh. 'S am-bliadhna, son a' chiad turas, aonadh nan croitear gu mòr am follais. The winner is a Mr George Graham from Back. George Graham from Vatisker. From Vatisker. It gives me great pleasure to give you this shield on behalf of the Crofters Union. Agus ged nach do choisinn aonadh nan croitear iad fhèin aon duais fhathast, 's iad a tha air a bhith a' strì às leth croitearan na Hearadh airson stad a chur air an oighreachd. Ma tha iad a' smaoineachadh gu bheil rudan a' tachairt air an oighreachd a tha sin nach bu chòir a bhith a' tachairt, dh'fhaodadh iad a dhol a bhruidhinn ri daoine. Dh'fhaodadh iad iomadach rud a dhèanamh a bharrachd air a bhith ag obair air cùisean mar seo. Nuair a bha sinne a' feuchainn ri faighinn a-mach cò leis a bha an oighreachd a bha seo, chaidh stad a chur oirnn, stad sinn, chan fhaigh sinn lorg seachad air companaidh air a stèidheachadh ann am Panama City. Nise, nach eil e àraid gu bheil companaidh a tha air a stèidheachadh ann am Panama City ag innse do chroitearan às na Hearadh dè bu chòir dhaibh a dhèanamh len cuid caoraich. Dè thachradh dhuibhse mura b' urrainn dhuibh uiread de chaoraich a chumail? O, uill, tha daoine an seo a' crochadh gu math mòr air an cosnadh a tha iad a' dèanamh air beathaichean agus tha e na chall mòr dhan a h-uile duine. Mas e agus nach tèid leibhse às an argamaid a th' agaibh ris an oighreachd an seo, a bheil sibh a' faicinn gun tachradh an aon rud ann an àiteachan eile? Tachraidh gu dearbh, chan eil e cho fada bhuainn, ma doras ann, na dà linne. Cheannaich iad a' chùl goirid, is tachraidh an aon rud ann. Ma gheibh esan leis, cuiridh esan caoraich air cuideachd. E aca fhèin os coinneamh leamsa. Eisimpleir 's dòcha gu bhith a' faighinn strì a dhèanamh bhon uair ud ann an sgìrean croitearachd airson gum faigheadh na daoine seach uachdarain sealbh air an fhearann. Bha riamh dualchas agus eachdraidh mòr le muinntir nan eilean. 'S dòcha mar sin gu bheil e na iongnadh cho fada 's a thug e cuid de na togalaichean agus na làraich as luachmhoire a thaobh na h-eachdraidh a dhìon 's a ghleidheadh. Rinn Prosbaig rannsachadh air a' ghnothach agus ghabh e uabhas cho beag diù 's a bh' aig ùghdarrasan, nàiseanta agus ionadail, air a' chùis. 'S e an t-Urramach D. N. Dòmhnallach nach maireann a tha ag aithris an seo. Bha D. N. na mhinistear air Eaglais Ghàidhlig Chaluim Chille ann an Glaschu, ach bhiodh e cuideachd ag aithris do Phrosbaig. Tha taighean-tughaidh gu leòr fhathast air am fàgail anns na h-Eileanan an Iar, agus tha cuid dhiubh nam bleadhan, mar a tha an taigh a tha seo. Ach tha nithean annasach ann mu dheidhinn an taigh seo. An toiseach, an seòrsa clachaireachd a chaidh ann, cho beag 's cho mìn 's a bha na clachan fhèin. Agus nì eile gu dearbh nach eil cumanta, bha trì seòmairean aig aon àm shuas anns an taigh a bha seo, agus cha robh sin cumanta ann an taigh-tughaidh sam bith. Tha e a-nis le Oighreachd Uibhist a Tuath. Ach tha nì anabarrach eile mu dheidhinn. Gu bheil e gu bràth an-diugh, cò tha cuimhneachadh aig an, ann an Uibhist a Tuath fhèin, gur e seo a' chiad sgoil a chaidh fhosgladh anns an eilean. Agus tha e air innse dhuinn gun robh còrr is 100 duine a' tighinn gu sgoil an seo. Shaoileadh duine sam bith gum biodh taigh mar seo air a' liost aig Comhairle nan Eilean. Ach nuair a choimheadas tu air, chan eil sgeul ann air listing sam bith airson taigh Inis Ailein. It's a decision in the first place by the field inspector, who then 'S e co-dhùnadh a th' ann a tha dèanta sa chiad àite le fear-sgrùdaidh air chuairt. Tha sinn a' comharrachadh ri àrd-fhir-sgrùdaidh eile, agus tha gach co-dhùnadh mu dheireadh an urra ris a' phrìomh fhear-sgrùdaidh ann an Alba. Is looked at by the principal inspector. 'S e ùidh airson cladhach am measg eachdraidh a thug Erskine Beveridge gu Eilean Mhàlaigh aig toiseach na linne seo. Thog e dhachaigh ann agus dh'fhan e ann gu bhàs. An-diugh chan eil duine a' fuireach a Mhàlaigh, 's tha an taigh a' tuiteam am broinn a chèile. 'S ann le Uachdaran Uibhist a Tuath, an t-Iarla Granville, a tha an taigh, ach chan ann leis a tha an t-eilean. Dìreach an àird mar a tha iad a' leigeil a dhol. Nuair a reic Màiri Duisean an-diugh o chionn còrr is, suas ri còrr fichead bliadhna, bha e ann an staid riaghailteach math, o chionn 20 bliadhna cha do rinn e aon dad ris an uair sin. Fhad 's a bha e aig Màiri, bha e an-còmhnaidh ga chumail air dòigh, na dh'fhalbh sglèat is na bhris duine ga chur air dòigh. Agus dh'fhuirich mise mi fhèin a-muigh a choidhche san taigh mhòr sin, bha mi a' fàs aig breith chaorach agus gnothaichean dhen t-seòrsa sin. Agus aig foghar, obair foghair cuideachd. Ach tha nithean ann a sheo aig toiseach na linne nach eil a' tachairt ann an àiteachan eile dhen eilean fhathast. Ò, tha. Nuair a thogadh an taigh mòr seo aig toiseach na linne, thug iad uisge an uair sin às a' bheinn a-muigh sin, bha e cho math, mu chineach ri 3 mìle air falbh, 2 mhìle tarsainn an t-sràid agus suas ri mìle eile suas, chòmhla le tancaichean sin, chì sibh fhathast na seann tancaichean shuas aig mullach Sgrìochlaid, ri taobh rathad na Comataidh ann fhèin. Ann an Uibhist a Deas tha againn Caisteal Ormacleit. B' e seo taigh ceannard Chlann Raghnaill mac 'Ic Ailein, agus tha an eachdraidh aige a' dol air ais faisg air 300 bliadhna. Chan eil duine ag aideachadh gur ann leotha a tha e an-diugh, ged as ann le oighreachd Uibhist a Deas a tha am fearann, agus tha amharas math gur ann leotha a tha an tobhta seo cuideachd. Chan eil fhios aig Iain MacAsgaill, a tha a' fuireach an ath dhoras ris, gu leis e nas motha, ged a tha an eachdraidh ann an dualchas a chuid cloinne. Chaidh a thogail a chionn 's nach robh Iseabail toilichte leis an taigh aice idir. Thuirt i le duine aice gun robh taigh nas fheàrr na, nach robh taigh cho math leis a bha aice aig àird idir. Thug e 7 bliadhna ma-thà togail seo. Agus dè thachair an uair sin? Chaidh e na theine. Bha teine aig Battle ann an Searbh Mòr nuair a chaidh an caisteal na theine agus bha e air a mharbhadh ann. Agus dh'fhàg muinntir Chlann Raghnaill an uair sin, nach do dh'fhàg? Dh'fhàg. Agus robh duine riamh a' fuireach ann às dèidh sin? Cha robh. Uill, rinn mi sgrùdadh beag, feuchainn fhaighinn a-mach cò leis a bha an tobhta, cò bha cùramach, 's ann a bhith coimhead às dèidh clachan a' tuiteam is a leithid sin. A h-uile duine a bhruidhinn ris, chanadh e nach ann leam a bha e idir, 's chuireadh e gu duine eile mise. Uill, chan eil e ach na laighe mar a chì sibh an sin. 'S tha suidheachadh a' fàs nas miosa, a bheil? Tha, a' fàs gu math cunnartach. Pìosan de chlachan a' tuiteam, gu seachd sònraichte latha garbh. Nuair a chì sibh sgurradh às a' mheadhan an sin, pìosan a' tuiteam às. Agus dh'aindeoin sin tha ceudan a' tighinn a choimhead air a h-uile bliadhna, nach eil? Tha, tha ceudan a' tighinn a choimhead air. Tha, 's leabhar luchd-turais. Bidh latha air choreigin a thuiteas e. Tha fianais ar sùilean a' sealltainn dhuinn gu bheil ar eachdraidh a' dol à sealladh seachdain gu seachdain. Ach a bheil nithean mar seo a' cur dragh sam bith air na comhairlichean, aig a bheil an comas fon lagh toirt air daoine taighean agus àiteachan prìseil a chur air dòigh agus pàigheadh air an son? Gu dè an suim a th' aig an fheadhainn leis a' chùram sin, luchd-dealbhachaidh Comhairle nan Eilean, nach ann acasan a tha an dleastanas? 'S ann, bha còir againn a dhèanamh barrachd mu dheidhinn, ach chan eil sinn a' dèanamh mòran an-dràsta co-dhiù, tha sinn a' feuchainn taighean-còmhnaidh a thogail dha na daoine an-dràsta agus dh'fhaodadh gun dèanadh sinn rud ann am bliadhna no dhà eile. Agus tha cumhachd air a thoirt dhuibh cuideachd a ràdh ri daoine gu bheil aon togalach cho prìseil 's gum feum iad a dhèanamh suas, agus toirt orra pàigheadh air a shon. Tha, uill, tha iad ag ràdh sin, ach chan eil duine sam bith aig a bheil airgead gu leòr leis fhèin a dhèanamh suas na taighean sin leotha fhèin. Ach a thaobh taighean-còmhnaidh, tha feadhainn ann fhathast a tha deònach fuireach anns na taighean anns an do thogadh iad, a dh'aindeoin cion brosnachaidh on chomhairle. Do dh'fheadhainn aca tha sin comasach ach 's ann mu dheireadh thall. Coltach ris an t-seann taigh fhada seo anns an robh 13 cloinne air an togail. An d' fhuair e barrachd cuideachaidh a chionn a bhith air an liost? Cha d' fhuair, gu dearbh fhèin. Ach mura b' e gun robh beagan airgid air cùl mo chinn fhèin, cha robh mi air gnothach a dhèanamh idir. Dè seòrsa grant a fhuair sibh airson a dhèanamh suas? Uill, b' fheudar dhomhsa a bhith aig na contractors, b' fheudar dhomh an taigh seo a loan fhaighinn on bhanc. 4,000. O chionn còrr is dà bhliadhna cuideachd, Chan eil a bhith air an liost na chuideachadh sam bith don taigh seo air an Druim Dubh, ach tha daoine fhathast deònach fuireach ann an taighean-tughaidh agus an gleidheadh. Nuair a rugadh 's a thogadh ann thu, tha ceangal agad ris an àite. Ach tha cus de thaighean mar seo dìreach air a dhol às bith anns na bliadhnaichean a chaidh seachad. A bheil thu duilich mu dheidhinn sin? Ò, cha robh gin ann cho math ri na taighean-tughaidh, bha iad blàth 's chan fhaiceadh tu gaoth na sìon annta. Tha àiteachan mar seo gan cur air liost no gan toirt dheth no gam fàgail às buileach, le Oifig Comhairle nan Taighean Luachmhor an Dùn Èideann, ach le bùitheach mar sin a bheil iad a' faighinn taic. I think it may well be that we've earned ourselves a bad name, but I Tha mi a' smaoineachadh gum faodadh e a bhith gu bheil sinn air droch chliù a choisinn dhuinn fhèin. Ach chan eil e ceart a bhith a' dèanamh beachd chionn 's gu bheil togalach air a chomharrachadh san liost nach gabh atharrachadh a dhèanamh air aig àm sam bith. That isn't the case. An-uiridh thog sinn air a' phrògram seo a' cheist mu dheidhinn Teampall na Trianaid ann an Càirinis ann an Uibhist a Tuath, àite cho beairteach ann an eachdraidh 's a tha againn ann an Alba. Ach chan eil an teampall seo air liost gin de na buidhnean a tha a' gabhail cùram airson togalaichean luachmhor, agus leis gach latha a tha a' dol seachad, tha e a' fàs nas miosa agus nas lugha. An e an suidheachadh nach eil poileasaidh aig Comhairle nan Eilean agus nach eil fhios aca gu dè tha e comasach dhaibh a dhèanamh? Chan eil sinn a' cur mòran mothachaidh ann, chionn 's a thuirt sinn, chan eil stiùireadh no gliocas sam bith againn on chomhairle, dè tha a' tachairt, ach chan eil an t-airgead ann co-dhiù son na rudan a tha sin a chur air aghaidh, ged a, chan fhaigh sinn an t-airgead o dhuine sam bith son na togalaichean a chur air aghaidh. Tha mòran de ar eachdraidh ceangailte ri togalaichean, agus is e an rian airson gach buidheann a tha againn a' coimhead às an dèidh, nach bi na h-àiteachan sin air am milleadh no nach tuit iad am broinn a chèile. Ach 's e an dearbh nì sin a tha a' tachairt. Tha taighean ann a bu chòir a bhith air liost Comhairle nan Togalaichean Luachmhor 's nach eil idir ann. Dìreach leis a' cheist a thogail air Prosbaig, tha iad air a ràdh rinn gun toir iad sùil eile air Taigh Mòr Bhàlaigh, a bha air an liost 's a chaidh a thoirt dheth. Tha taighean air an liost fhathast nach eil fiù 's sgeul air an làrach aca an-diugh. Tha comas lagh aig Comhairle nan Eilean dèanamh cinnteach gum bi taighean ar dualchais air an gleidheadh. Agus a dh'aindeoin na tha iad a' cumail a-mach, tha airgead an-asgaidh ann airson seo a dhèanamh. Tha iad ag ràdh, 's dòcha gun tachair rudeigin ann am bliadhna no dhà, ach ann am bliadhna no dhà, gu dè bhios air fhàgail? Nach eil e iongantach smaoineachadh cho beag dìon 's a bh' air na làraich sin a bha cho luachmhor ann an dualchas nan eilean. Gu fàbharach, tha barrachd dìon oirnn an-diugh. Aon rud air a bheil agus air an robh dìon agus riaghladh anns na h-eileanan 's ann an sgìrean croitearachd eile, 's e sin fearann, cò aige a tha e, 's dè tha iad a' dèanamh leis. Bha ceistean gan cur meadhan nan ochdadan 's barrachd 's barrachd de chul-cinn bhailtean anns na h-eileanan ga roinn a-mach air croitearan fa leth 's e a' dol na phàirt dhen a' chroit aca, apportionment, mar a chanant ris. Chaidh tòrr dhen sin a dhèanamh nuair a thòisich sgeama an IDP. Ach fhuair aithris air Prosbaig gun robh cuid de chroitearan an-fhoiseil mu dheidhinn. Seo Coinneach ag aithris a-rithist. Bho thòisich sgeama an IDP tha còrr agus 5,000 acair de thalamh ionaltrach baile air a chall do bhailtean anns na h-Eileanan an Iar. Tha e a-nis air a chunntadh mar phàirt de chroitean dhaoine, agus 's e gu bheil uiread dhen a seo air a bhith a' tachairt a tha a' fàgail cuid a' ceasnachadh a' bhuaidh a bhios aige air croitearachd mar a tha sinne eòlach air. Am measg an fheadhainn a tha draghail a tha fear-cathrach Aonadh nan Croitear ann an Leòdhas agus na Hearadh, Peadar MacLeòid. Uill, mo bheachd fhìn a tha seo agus tha mi airson a dhèanamh gu math follaiseach gur e mo bheachd fhìn a th' ann. Chan eil càil agamsa an aghaidh na h-apportionments. Ach tha eagal orm gu bheil cùisean a' dol ro fhada agus tha mi rudeigin teagmhach dè am buaidh a bhiodh aige air croitearachd air a' cheann mu dheireadh. Gu h-àraid ri linn nach eil càil anns na riaghailtean a tha ag innse dhuinn dè tha dol a thachairt ma leigeas duine seachad a bhith ag obair na h-apportionments. Chan eil eagal sam bith ann am Barabhas Iarach ann an Leòdhas gun tig dad ach math a-mach às an leudachadh air croitean leis an talamh a tha air a thoirt do ath-ionaltradh a' bhaile. Dòmhnall Iain MacMhaoilein. Faodaidh mi smaoineachadh aig àm an earraich nuair a tha na caoraich againn gan toirt dhachaigh bhon a' mhòintich, tha àite air an seo às an d' urrainn dhut frithealadh math a thoirt dhaibh, 's urrainn dhut am feedigeadh agus 's urrainn dhut a h-uile càil attention a tha a dhìth orra, 's urrainn dhut an òsaigeadh, 's urrainn dhut an obrachadh, 's urrainn dhut a h-uile càil a dhèanamh gun dragh a chur air duine eile. A-rithist tron t-samhradh, tha sinn, tha na h-uain agam an seo, bidh mi a' cur Cheviot ram, ròd de Cheviot chun a' chaorach, 's urrainn na caoraich sin a bhith agam air feur gorm fad an t-samhraidh, ach am bi bainne gu leòr aca, 's ann a shuain sinn an uair sin a' dol chun na margaid reamhar, 's ann an òrdugh math. An gabh thu ris ge-tà gur dòcha gur e seo pàirt dhen talamh as fheàrr a th' aig a' bhaile? Ò, gun teagamh sam bith, 's e an talamh as fheàrr a th' anns a' bhaile a bhiodh a' toirt an-àirde airson apportionment. Agus nach eil sin a' ciallachadh gu bheil an talamh sin agadsa a-nis agus nach fhaigh a' chòrr dhen a' bhaile a chleachdadh? Tha, ach bha e fosgailte dhan a h-uile duine a bha sa bhaile, a share a ghabhail. Agus tha share air fhàgail dhan a h-uile duine nach do ghabh am benefit fhathast. A bheil e a' tighinn gun an ìre a-rèist gur e a th' annadsa a-rèist ach tuathanach beag, chan e croitear? Ò, uill, cha bu chaomh leam gu bràth gun smaoineachadh gur ann nam thuathanach beag, 's e an croitear a th' annamsa agus sin mar bu chaomh leam a bhith. Tha mise a' cumail mo share, 's ag obrachadh mo share ann am pàircean baile, 's tha mi a' gabhail a h-uile càil a th' anns na pàircean baile sin, tha mi a' cumail stoc ann, 's tha mi gan cumail an-àirde, agus tha mi fhathast ann an co-chomann ris a' bhaile. Mar sin dheth, tha an nì as fheàrr dhan an dà shaoghal agadsa, an e? Uill, chan eil fhios agam, cha chaomh leam a chur mar sin, ach 's ann rudeigin mar sin a tha. Aon duine ceart gu leòr, ach chan e sin croitearachd mar a tha sinne eòlach air. Mar a bha suarach, tha barrachd cuideam ga chur air croitearan a bhith co-obrachadh. Calum MacAoidh. 'S e, uill, chaidh an tè a tha air cùl, chaidh a dhèanamh bho chionn, chaidh a dhèanamh an toiseach bho chionn 15 bliadhna no mar sin. Ach bha i a' dol, bha feur a' dol air fhaisint, agus chaidh a dhèanamh an-àirde a-rithist bho chionn dà bhliadhna. Agus rinn sinn tè ùr an uair sin a-muigh an seo. Às dèidh sin, chan eil am feur cho math fhathast, ach 's ann a' fàs a tha e. Agus rinn sinn shelter belt beag eadar an dà phàirc. 'S tha na craobhan dìreach a' tòiseachadh a' fàs a-nis. Chan eil mi a' smaoineachadh gum bi aon duine air shelter belt mar seo a chur idir. Tha e ro mhòr airson aon duine a dhèanamh. A bheil sibh a' faireachdainn gu bheil e nas fheàrr a bhith a' dol còmhla mar seo is a' dèanamh feum mar seo dheth na bhiodh e seo a bhith air a roinn suas? Uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e ag iarraidh beagan dha gach cuid. Ach tha seo a' dèanamh feum, tha e a' toirt air daoine a bhith ag obrachadh còmhla, agus 's dòcha daoine nach eil a' dèanamh na sin air croitean ann, 's ann gun dèanadh iad pìos dhaibh fhèin, tha iad a' dèanamh beagan air seo, beagan air sgeama baile. Agus 's dòcha, tha sin dhaibh barrachd interest, cumaidh iad rud a' dol mar sin. Ach choimheadas tu ri feadhainn dha na bailtean far a bheil tòrr dha na h-apportionments, gu h-àraid far a bheil na h-apportionments gu croitear, an àite chun a' bhaile fhèin. Tha na h-apportionments sin a-nis a' tighinn nam phàirt dhen a' chroit. Agus ma thig duine eile a-steach dhan a' chroit sin, agus nach eil iad ag obair an apportionment, tha am baile an dèidh sin a chall. 'S ann bho thòisich an IDP tha mòran dhen obair bhriseadh ionaltraidh a' dol air adhart. Mar sin tha mòran dhen an uallach stiùiridh airson na tha tachairt an-dràsta air sgioba an IDP. 'S e Aonghas Dòmhnallach oifigear an IDP ann an Leòdhas. Uill, tha cus bhuidhnean a' tighinn a-steach dha na h-eileanan mar-thà le policies agus ag innse dha na croitearan, bu chòir dhaibh a bhith a' dèanamh siud, bu chòir dhaibh a bhith a' dèanamh seo, chan eil iad a' coimhead ri dè tha na croitearan, dè tha feum aig na croitearan, tha fios aig na croitearan fhèin dè tha feumail, tha fios aca an e apportionments feum dhaibh, agus tha sinne a' smaoineachadh gur ann mar sin bu chòir a bhith. Nach bu chòir dhuibhse a bhith a' toirt beagan stiùireadh ge-tà? Tha, chan eil càil a bha againn a bhith a' toirt stiùireadh ann am baile ag ràdh riutha, bu chòir apportionments a bhith aca, mura bheil am baile sin ag iarraidh apportionments. Ann am baile eile, chan eil càil a chòir againn a bhith ag ràdh, cha bu chòir do dhuine aca a bhith a' dol às dèidh apportionments, ma tha feum aig a h-uile duine sin air apportionments. Bha dùil agamsa gun robh a-muigh an sin, gun robh iad a' toirt beagan stiùireadh dhuinn, ach chan eil mi a' faicinn iad a' toirt dhuinn an stiùireadh sin. Agus chan e a-mhàin sin, chan eil mi a' faicinn gu bheil an Coimisean air a bhith a' coimhead a-steach dhan a seo cho làidir 's bu chòir dhaibh. Carson a tha thu a' faireachdainn bu chòir dhaibh a-nis a bhith a' coimhead gu làidir a-steach ann? Tha mise, tha facal ormsa gu bheil an riaghaltas a th' againn agus a h-uile riaghaltas eile gum bi iad glè thoilichte nam faiceadh iad croitearachd a' tighinn gu ceann agus gum faiceadh iad na croitearan a-mach às an rathad. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile càil a tha seo a' cuideachadh an riaghaltais an sin a dhèanamh. Uill, bheir na h-apportionments, agus saoilidh mi gu bheil na bliadhnaichean bhon uair ud air a dhearbhadh gur e feum seach call a rinn iad, am beachd a' mhòr-chuid co-dhiù. Chuala sinn an siud gun deach roinn cùl-cinn am meud gu mòr ri linn sgeamaichean an IDP. 'S e rud mòr annasach a bh' anns an IDP nuair a thòisich e. Annasach gu leòr gu dearbh airson òran a dhèanamh dha. Bidh mise air ais an ath-sheachdain le taghadh eile air Prosbaig, ach fàgaidh mi a-nochd sibh le Costello a' gabhail òran an IDP, mar a rinn e air a' chiad phrògram a-riamh de Phrosbaig. Oidhche mhath. Bha buidheann ùr ag obair anns nan h-Eileanan an Iar, a' bargain sac mar nàsar, cha robh samhail ann a-riamh. Is mus e fence no bàthach no tractar ùr do bh' ann, dhìon a-steach na forms, gheibh thu an grant ro cheann na mìos. Bha tractar ùr sa bhaile seo 's na b' fhaide na càr, le mud flaps air na cuibhlichean is carpets air an làr. Bha 18 forward gears air agus lighter airson pìob, 's e extras bheag mar sin a gheibh thu bhon an IDP. Tha an fheansa agam air talamh, 's tha an sprèidh agam air chall, tha am buntàta agam air ithe a-nis aig beathaichean an àite. Bhruidhinn mi ri Calum agus dh'inns mi dha a' chùis, thuirt e, thèid chun an IDP is bheir iad dhut tè ùr. Lìon mi a-steach na documents, that's something that I dread. Ach ann an ùine ghoirid, 's ann a fhuair mi an go-ahead. Thuirt iad, faigh an stuth a dhìth ort 's na biodh dragh agad dhan phrìs, oir cuiridh iad am bill thugainne aig an IDP. Thàinig làraidh mhòr nan crofters chun an taigh agam an-dè. Bha còrr air 300 post-air agus 50 roll-away. Bha Bhensaidh anns an doras, 's ann an gàrradh thuirt i rium, mas crùsas an loda sin, bidh siataig nad dhruim. Uill, tha còrr air bliadhna a-nis ma-thà bho chuir mi an fheansa an sàs. Chuir mi sgrìob no dhà buntàta is abair gu bheil e a' fàs. Tha mi tìde thogas e, 's gum bi e pailt gu leòr, bhiodh bàthach bheag bhon IDP. I don't pay Ideal.